Паян ирхине Шупашкарта 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 4-мӗш ҫуртра пушар тухнӑ. Общежитири пӗр пӳлӗме вут хыпса илнӗ. Кун пирки чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтерет. Паян ирхине 7 сехетре те 36 минутра Шупашкарта пушар сиксе тухнӑ. Ҫулӑм 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспекчӗпе вырнаҫнӑ нумай хутлӑ ҫуртра алхаснӑ. 3-мӗш этажра хваттер ҫуннӑ. Тӗтӗм хытӑ тухнӑран кунта пурӑнакансем эвакуаци йӗркеленӗ. 50 ҫын урама тухнӑ. Пушара ҫур сехетрен сӳнтерме пултарнӑ. Пушар сӳнтернӗ вырӑнта 4 пушарнӑй машина тата 2 пулӑшу техника ӗҫленӗ. Пушар ҫынсем тивертнипе тухма пултарнӑ. Тӗтӗмпе тулнӑ подъездран 50 ҫын хӑй тӗллӗн тухнӑ. 7 ҫын больницӑна лекнӗ. Вӗсенчен 5-шӗ ача. Вӗсем сӗрӗм тивнипе аптӑранӑ. Вӗсен сывлӑхӗшӗн.